ko le be ke u fanga de ngai fata po so no fa ki kai at mo fa ka mari ko ni ke ta u ka fata ha toi he hoani ko hoa mawanga kresi o pongpong I sapate ka ko hoa misa fafeta ia o katoanga ko tau tumutumu mai kia I honi hono fotu ko ia o parokia fo ko ia ko parokia sesu ko tui o homa krikao pe be fo ki nga kolonia ko ia o kunau malu mai kia sasi katolika aia ko fama fola hanga tonu ko ni fa hoko to pe ia mei he fare lotu o sasi katolika o parokia sesu ko tui mei homa krikao bongbongi sabate ni ko ho no ia novema o wanoa wowa pe ko fama fola ia te tau kau fata hatuai I ho ani ko ho misa fa fetai pe mono fa manatua o ho sanga to hufanga se su ko tui ko ho ia o pongpong ni pe hange kono ko lave ko tumu mai ni o ka toanga na tau feia ho ane afi hono tapo ki ko ia o me anga o tauhi sipi o parokia ko apina foanga patere pe foki ki he falelo tu pe mo parokia fo o kamata ene faifatongia ki he fangasipi o tauhi he malu o parokia ko ni ko he taimini urotonga faibe fanofo ai ka ngalotu mai no fo ko ni tu ko ni na me ko tola hita pe ko ka ngalotu ko ni na nau hufanga pe ki he parokia maufanga I he wharelo tuko ia Maria tupu I māko lata na nau iai pe ka koe ni ko nau mawahe mai ko nau kamata fo I he ahoni ko fufua misa ia o parokia sesu ko tui I he au misa ai koe ngahi kolonia ko tō pe mei homa kiri kao mei heni o alo I pe wa ki pātangata nau malu mai ki nau tolu ia I heni I he parokia ko ni ya ku kei whanofo le rei pe ai kaenga lotu I he whare lotu lahi le rei pe whare lotu pe au toi toko lahi pe foki pe mo kaenga lotu ia whatatau ki ngai kolonia ko ni ku nau kau mai ki ai I heni ka ko tu ia ko I he taimini o ku malu pe foki he kei tauhi pe me he parokia mawhanga mo senioro Ludovico Finau I he ne tu ko I he taimini I he tataki ko ia o parokia ko ni ka toki ai taimi toki whanofo mai ai tauhi sipi make hepe ki he parokiani ko whawhalangi pe foki o au ni pe ko mea I he ni ko kātinari soane patita pai ni mafi I mea heni pe foki ki he kau taki o siasi me he ngahi kupu whikau aki ko hi ko au mahu inga o tau feia I he pongpong ini ko tu ko polo kalama ko ngahi au lalahi pe foki o te fito o whahoko ko ia o misa ko lau folofola toka teu ki folofola ko hufaki pe mo pou ai au mei ko ngahi konga te fito o au misa ko lau ko folofola uraki ko lau same lau ia pisila samita ko folofola ua pe mo toka teu ki folofola lau ia ala keita taufa ko kore hufaki lau ia sayonara whakahua pea I he kamata ko ia o wau misa pea mo lolotonga o wau whilau to'o mea whilau ko hoa mo whaleo no semi ka pea fokia te vita mo unga
to ko nia ki o wau ko ia o misa o bongbong ini pe pe yang ko ia o whanofo tau kau whatahai we ni be mo kau hiva te nau tataki pe ai ngahi o wau ko ia o hiva pe mo toko ni i he whahoko whatongia ulawe i pe whoki ia i pe mo konga mahu inga whoki o wau misa ko o wau tari eiki fofo whahoko ia heni i he o wau pe ko hoa misa ko ia o pongpong ini whahoko mo ia i heni pede mo toki kau whatai ka pau mo mea mai whamawhora o ki he lea mo ata kai koe tuungai au tau iai i he taimini pe au ku iai pe tui mo e whadawanga pe au ku ongolele i atu ai whamawhora i he tapakotoa pe ka tau te whitoi ni kia ngahi kāinga ko ia me i tō pureanga o ku nau i heni nau mawahe atu me heni me ngahi kolonia ko ni o homakerikao no whanau mai me he ngai tapa ke he pe o kolope whadawanga pe o wau lere ia te whamawhora pe atau inasia i he ngahi maka mai le mahu inga o anga whanonga o tuku au mai ai kāinga koe ni mai no pe he tau whanongo i he ngahi maunga whakamatala i he kahatoanga ayanga tuku au mai kāinga koe ni mo kamata mai o fofoa mai o mama koe ia o lotu i he ni tau te whito ki whawaka koe ni o siasi katolika i he ne tuku au mai pe ko au mai ki he ahoni koe tumutumu ia o whanonga anga o kāinga o iai ahonau parokia ke nau hunga pe ki ai ki hono tauhi whakalau maari o whangasipi o nau malu ai pe ko ia ko la arerei pe a fua pe alo maari ai yanga ko ia tau kau whataha i he porokalama pe po i owa a honi hi momeni ti be meheni ko tau kamata ai owa misa ko taimi be ko ne kamata ia ai owa ke i he hoani hange ko ka toanga na whahoko ke fia be ka ngani mo ke mafana be ko ngahi folanima na whahoko i aho ane awhina ko na tau whanonga mai ai ka toanga ofa pe abe he whoki ki hono whamanatu pe o kinau tolu ai kau paioni ai na nau hanga o kamata i mai ai fua waka koe ni o lotu o sias katolika ngahi hingoa na tau whanongo ki ai i hono hue kina ia i kātoanga ko ia o ane awhi pe au pehe pe hono hoko atu ai pe ai whenga ke pātoroaki ai fuka ko ia ko kamata pe ko na wa o mai ni ki he tumutumu o lere ko ia ogu si heni be foki ai vika senare mo senero to viko finau ke tata ke popo fala mari o au misa bongbong ini
ka pe foki ki hono ka utokoni ko hi ke whahoko e ngahi o wau ko tō pe o e whilau o e orita o e whilau ke whakakato ngahi o wau o e misa. Ko tau ke i tari pe tau tō roeni ko ne mau pe whotutu mea mai e tangatai ki kātinari pe a kamata rewa ai o wau e misa o e pongpong ni ko e potu peko kāinga ko ni e kāinga lotu ko ni ku kau me pe whokia i mga he kupu whekau aki ko hui whokono whakailonga i pe o e maka mai le ko ausia o i he taimini ku adonga e ku mea mai a lady fane whawhanua i he o au misa o e pongpong ini mea mai ki whakalanglang e kāinga humakirikao parokia humakirikao. O ia ko he tu he tai mini ko tari pe ke e kātinari kange ko na ulawe ke ai mea henia lady whanei whawhanua ke whakalanglang ia mei he whare whawhanua ko hi kono kāinga pe whoki eni. Con
tamai, pe mai alo, pe lau maari e maani o ni. Tawange ke awhi oi petik mautolu, ai eiki. O muai whalau maari lelei, lei ti whane whawhanua. Mea mai o whakoloa, whamanu ia, whakakakato e, katoanga e, komunio, se su koe tui, umau hiwa aki, tau hiwa aki e, kamataanga e katoanga whakaritu sia. Kai talirea whanawa hau eiki. Mo se niolo kau mai wherelam, kau tau po ou, si kau whai whekau. Mo tol kotoa ku mau taimi o mou, mea mai, whakaonsi ai fia i hounga ia. Ko munio se su koe tui, pea koe aho totonu pe eni, oi huu whanga e komunioni. Tau whai kātoa ngai whakataha me sia si mamani. Ia kune whakamanatu mai ai, o ku ui kotoa ki tau tolu ke whakakakato tau whatongia mo e ngafa, whakatui. He koe kakaia e o tua, ane whakatupu i hengeia, whakaotua. Au whaingofua pe ke tau rea aki e whatongia mo e ui ko ia, e tau mai a te tau lava, whakatalu pe whakaofiofi, ki a se su ko e tui mo oni, tai pe ke ai ho tau ui, i whatongia ko ia. Ine pehe ko anga hala pe ki taua, tau kore e mesi mo i whakatomala aku mo oni, kai tau e tau kau ki e kātoanga e ki. Ko vete ki o tua mafi, tolu whoki ka inga, hala apito i o kuloto, o hokungoto mo e kunga aue, maa whoki a kitai whai e whatongia na e totonu ke uwhai, kuanga hala, ko e kuanga kovi, ka pea nga kovi, ko ia o kukore ke Sangata Maria ke tāpo o waipe, kau angelo mo e kau sangato fua pe, mo ki mo tolu whoki ka inga, ke mo hufia o ke e kua tau o tua. Whakatawange ke hifo mai alo whai o tua mafi, ke ne whakamore e tau ngahi ang halaka ne tataki ai pe ki tau tolu, ki he mo ui o kuta e ngata. Amen.
mafi mo whai manawa ofa. Wo ke laiki e mālohi o e kovi, pea ke whakafo o ai mea kotoa pe, iho alo ko Jesu Kristo, ka koe tu ia e universe koeni. Whakatauange koe kakai kotoa e langi mo mamani, ke nau kalanga e ki naho whakalangi langi i. Mo nau viki a mauai pea a Fiona, ko nau tui i taimi mo i tāniti. Mau kore kotoa e ngahi me ani e tamai, i he hua whape o Kristo, ko mau e iki. Koe uluaki o e wholafola, ua Samuela Wahenima. Pea hau ai ngahi matakari kotoa pe o Isileli ki a te vita ki he peloni. O nang whakatau wholafola o pehe. Eni, koho hui mo kakano a ki mautolu. Na amoe taimi mua i he pule a saula ka te ki mautolu. Ko koe ia na ke taki atu mo taki mai a haa Isileli. Pea nai whalafola e o tua ki a te koe, ko koe te ke tauhi ho ko kakai Isileli, io ko koe te ke eiki ki Isileli. Ko ia nai haa o kau mātua kotoa pe o Isileli, ki he tui, ki he paloni. Pea nai whai kovina nite mo ki nau tolu, e kingi te vita i he peloni, i he ao o e eiki. Pea nau whanofo a te vita, ke tui Isileli. Koe whawhara tatuia a e eiki. Sāme whetariaki, sāme te au o fulu mātaha. Na aku whiawhia au pito, i e nau tala mai, ke mauo ke whare oi otua. Na aku whiawhia au pito, i e ku whanongo o ku nau pehe, ai ke tauo ke whare oi otua. Pea koe ni kua tuu ho mau wae, e ngahi matapā o Jerusalema. Ko Jerusalema, o kulanga ko hakolo kaukaua. Pea koe wheitu uia o ku whakataha ki ai, he ngahi matakari. Ai ngahi matakari ai eiki. He koe laoia a Isileli, koe wheitu uia ke wiki ai huafa o eiki. Koe ia nai whakotu ai ai taloni whakamau anga o e whare o te vita. Ua o e wholofola, Kolose uluaki o e mahe. Ko whakamalohi ki mō tolu, aki ai mawhai kotoa pe, o tāu mwe mawhimafi o e nea whio lang ia. Ke mō lawa ai ke kātak whia ai mea kotoa pe, mo e kakai kotoa pe. Mo mō whawhetaia ki e tamai. Aia, nāni ngauhi ki mō tolu, ke mō tāu ke inasi, i he tofi a koia o e kau mā oni, aia o i he māma. A ene a whio, nā ne hamuti ki tau tolu, me he pule a po uri. Mo ne hiki ki tau tolu, ke pule anga o hono alo o whaanga. Pahe e tau tuu i a te hia,
Ko tau mauai ai huhui, ko whakamole mole e tau anga hala, e tau ngahi anga hala. Aia, ko I misia o tua, ko tae hā mai, ko uluaki ia na ane whakatupu, ko ki mua I he mea ko toa pē, ko ngauhi, ko uhi, na ane te whito kia te ia, ai ngauhi o mea ko toa pē. Ai mea I he langi, mo mea I mamani. Ai mea hā mai, mo mea tae hā mai. Neongo ko ha whahinga mautaloni, pe ko ha whahinga hou eiki. Pe ko ha whahinga pule, pe ko ha whahinga mautuunga. Io, ko ngauhi ai mea ko toa pē I a te ia, pea maana. Pea ko e mua a ene awhio, kai ki mui ai mea ko toa pē. Pea oku whemau mautaki I a te ia, ai mea ko toa pē. Pea ko ene awhio, ko ulu, o sino, ko ia, ko siasi. He koe kamata ia, ko uluaki nai whatupu me he kaupekia, ko uhi kene hoko ki he mea ko toa pē, ko tuu ki mua. He na e tina ngalo a katoa, ke whale I ene awhio. Pea ko e mea I a te ia, ke toi whakalelei, ai mea ko toa pē ki ene awhio. Io, hiri ene whai ai whakameli no, aki ai tātaa I he kolosi o ona. Pea ke whakalelei I a te ia, ai ngahi mea ko toa pē. Pe oku I maamani, pe oku I langi. E whawhala tana ia ai eiki. Toka te ue o ngongo lelei. I he mate o hataha ngā hala, ko wholofola ia ai eiki. Ka ko hata whoki mai o hataha ngā kovi, kuone li liu, ka ne mau ai mo ui. Fiatek mau tolo ai eiki. An me olei topu tapu jono toie luke. Luke kono uanga fulma tolu oi wahe. Pea I he tuwha hono ngai ko funa nau talo ki ai. Pea na e tu ai kakai o mamata. Pea fingo foke ai kaupure, he nau pehe. Na ane whakahauwhi ai kakai ke he. E tuku ke ne whakahauwhi e ia o ka pau koe misa ia ai otua, ko e toko taha ko ne whiri. Pena e luma ia e he kautau foki, he nau unu atu o ange havinika, mo nau pehe. Ka pau koe tu I siu koe, whakahauwhi koe. Pena ai mo hatohi ne ai he ulu I kolosi o pehe, koe tu I siu eni. Pea koe tokotaha I he ongo angahala na e tau, na ne tala laku kia te ia o pehe. I kai koe misa ia koe, pe I whakahauwhi koe mo ki maua. Ka katari ai taha o ne waloki ia o pehe,
Hiringa mo koe ki apasia ki o tua. He mo kaunga tau tea moia. Pea tonu he kina ho taua. He utakai ai nunua o ngāue na atawhai. Ka koe toko tahani ko ikai hane momo i mea tae tau e whai. Nāne pehe se su manatu iau o ke kahoko mai ki o ke pure anga. Pea folofola eia ki ai. Kua we o kou tala atu. Koe ahoni te ke i pala taisi pea muaungu. Koe o ngongolele tonu ia o e eiki. Ahoni o mau aho. Palokia fo ou. Jesu koe tui. Mea mai ai ai. Whane, whanua. Mea no kamata ane a whina. Whakakau-kaua ahoni. Koe whuirea na e taka ane awhi. Tokua koe whakahistoria. Pe kuwhewhe hono lahi pe si-isi. Pe whakahistoria. Pe whakaanga maheni. Ka kumakehe ia ki tau tolu tau ki tai o sisa tonga mo niwe. I he uhinga. Koe whakotua e whaunga mahu inga. E ne whilawe i moe lalanga e tau tui. Koe tau mata i koloa ia ku mahu inga pia whaikia e whakatalu-talu. Koloa ia ku ope atu me i taimi. Pia whakaitaniti hono na tula totonu. O whakataumu ai o mapaki mai. Koe rea tonu ia pe ikai. Pe kohono tau e whakalahi, ai te whito e tau whae, te whito i palokia e tai o sisi. Kai tuku atu, ahono ki kapakau e taha, ke whaila pe apuna i e tua merie, ke loloto ange, ai mata i koloa ko ia, ai tui. Whakamahawhana e nea, whitau kātoa ngā, wakai atu. Ke ngāhi whafonga, ka koe ngāhi whanau tama. Ki nau tolu na nau mua mai, ke kere koeni. Ono ngofulu, ke whitu ngofulu. Wa umai ai pē, he lolo tonga. Koe whekumi ki he whakalakalaka e mo ui, pe koe ako, toko lahi taha me motu mamau. Whakapaea mai. Kere o whakawhanua, o eiki. E whakamahawhana e whanau ke ngahi. Tala noa me rie, ke kamata anga koea. Koe ngahi whawhau ngai hange koe laweng. O lawa mai. Me kumi whonua ua ki muri. E tū mālohi pēa e ki whakama e whakae ako e whānau e ako ia.
Ia mau honko atu ke ngai muri mama. Ke whamawhana e wakai atu ke ngai whafonga, whanau, ke whakamokapuna. O ki nau tolu kou nau tākoto mai, e whaitokana e hoko o kaunga, ke tau kātoa ngā. O e whakotu e komunio whaou. Au nau tākoto mai, ka ne nau whakaongosia, whai lau lau, o nau kakaua mai, wa i hala whainga taa kehe. Nai tala noa ke pia tala loto ke e kaurea ane afi. Nge toi whakamo ui mai pesi o nau hingoa. Koe whanau en me whakamoka puna. Koe ni hien te nau tari eiki. Teunga whakaafoofu. O ki teunga ngingila. Koe wipe, koe foi koloa, koe ni kou tala noa ki ai, oku whakatalu pe taumua ki ai, ha whakatūtu pe heni ai siasi. E kai toi ai hano, toi whahinga uhinga, neongo o kukonga lalahi mau pe e ua. Ha whakafotunga e siasi i mamani, o kia hano ta whakatua sino, pe whakamaterie, he ku tau i materie, ku tau i mamani, kau ai e ki kātoanga haka ane afi. Ka konga te whito hono ua, o e misiona mo e natula mo e uia siasi, o whakalau maari e ia, pe whakaotua. E fie mau pe ke palanisi, ai ua i ta whaaki ko eni he natula e siasi. E ka pau te tau lahi ke foi konga koe ane mamafa ane afi. Tau whakauo pe whakatua sino. Kai ki i ngā vai e ta whaaki koe uho te whito ia. Te tau hange pe koe ko haki i waka e tau vilo pe. Alo pe ka koe alo taha pe o pe. E kai ke alu ki mua ke tau mua. Vilo takaitu umau pe. Mia ke pe whakarea koe ai tahui paanga ane afi. Kai ke hatupu. Kai ke hamore. Tu umau pe. Ka ki he ui koe o e uho ta whaaki hono ua mahu inga. O natula siasi. Whakalau maare a ku pikinga ki itaniti. Ku pau ke i kai tu umau. E alu. Pea koe rea ia ne afi ne tapakina. Ta whaaki ekonomika. He fufi e fia. O e hauma ia. He langa ho tau whare. Kai ke iai ha whakamore. Pe kai ke iai ha tupu. O ku tu mau, whawhia fia, o sat ke kau whewhi ne me whakamosia, ke mana wale. Ka tae fo ino ta hakatoa ngā tau whakaam ke tae mai, na kai ke hamo ua, te ria whakamoko punana nau tā pe ke mate. Ka koa mai e ki fo i ata pia whakamore whakatua, i tau ta whaki whakatua sino whaka, materia na tula pe oisiasi. Koe ne hiki fo mai koe a talanoa rewa ke konga hono ua mahu inga. Koha ātakai pe koha whaunga, o whakai tangata mo whakai mamani, ka aku tau mua, hono natula te whito ki hono whakalau maari e pe whakai tui. O tau talanoa rewa ki tau tolu ki he ngā unu, ki he tupure kina. I kaina e manako mau pea sesu ke talanoa ko te ngā i mugisita o tupu. Koe whuuneti kuri ki tahi kane, ao mai e whangaika, ika lahi. E tala noa mau pe pureanga e o tua, peko natula whakae tui ai siasi i mamani ki he ope atu, ki he tupure kina. I he whengawe aki whakataha, o tau konga whakamateri e pe whakatua sina, mo lau maari maani o ne o tua. Peko no uhinga ia, o ku mahu ingai pe ai te whito, pe koe ko whakamae mo oni ai whaunga o siasi. Koe whaunga ai, koe hangeha fo inge esi, pe koe fo i kofu. Koe hana whainga whakarea ko tauanga ki ai. Mahu inga pe, pe a fie mau pe ia, i ho tau natula whakae tangata. Fie mau pe ha structure, fie mau pe ha whare, hange koe ko anea fi. Tau natula whakae tangata. Pea kaunga tonu ai e fie mau, ke iai pe hataki, pea iai hono whainga siate, pe ko whainga konistu tone, pe koe utau lau, koe lao ai o tua. Pea whakanau iai e tangata, mo e whewhine, pea ko hai ai ki taua ke ta kau he misiona ai o tua, koe langa pureanga i laloni, kai whakatalu ki i tāniti.
Pea ko nea umaia e ka veinga e ki tala teu ki he aho ko eni. Tai mo tōng pēku tau kātoa ngā ia e aho mahu inga ko eni. E hange ko si tala noa pē o wau. O ki teu ngā lanu ke he mehe anga maheni. Tūtu mono ngahi te elanga pēa kohu ono whangaki i seso. Whaaui he taimi koe koe high mass. Toi high fo kia he ngahi. Whare lotu whakawhi tuololo i māmani. A ta whaki whakatu asino whakamateri e ko tala noa ke asiasi. Ka ku kau kotoa pēa whakafotu ngā ke tuhu ki he tau mamao pē momona lo loto. A hono ngā ohi. Ka koe laumaria e o tua wakamai hono alona e tupu o tangata o kakano. O ne whakotoa i hono siasi. Mo e misiona o hange koe uhinga e ahoni. Ai o whakafokia e whakakau. He o wau mamalu koe ni o se su koe tui. Ai a koe tui tapuia. Pentiketo tahanima. Pentiketo tahao nani su kei lau maari e le reipe. Ai koe tahiwa. Taha whaia. Os beia no mahina e taha no whakanofa tui tapu. Kua pawaki e taulahi whakamamani lahi uluaki. Pea koe ne tala loto vahe ne ulaki tohi whakatui tapu ku ui koe et pea dismi apostolorum. Whakarea appealing for peace. Koe tau tapa ki he merino. He nai mamahi hono loto. He ne kau. Koe toenga kau taki whakapolitikare aho ko ia. Ke whakamerino e tau ko nganga ehu. Ke kāsia i ulope he aho ko ia. O stoko lahi e kau kumi huwhanga. O hange koe toi lahi ange koe ho tau kua ngai lolotonga ni. A te utok whokia anai. Ko nau hola mai ki i ulope. Ko ngona e whaia e taulahi whakamaman la. Na koe mamahi fu uia e tui tapu he aho ko ia. E ne whainga ke kau he whainga whakamerino. Ia pā e uaki pomo e taulahi uaki. Ja koe ne tohi e ni koe, ne tohi whatu i tapu e aho ko ia. E taiwa taha wha. Kua ngau ki hatu unga kua ta e whakangata, e whakaauha mo e tāmate. Koe aho whaou ko toa pē kua whakailonga i aki ai. Kino haa o e ringi toto. Pea tā whea, pea mere moai, ai ngahi sino e kau pekia. Ja mo e lawe a kua hulu whau. Ospe ko ia ta uena e peki ai ta hiva uoua. Whetongi rewa e tui tapu huinga e aho koe ni. Pio tahata ta hiva uoua. Ko osi a ngai tau a mamani he osi e uaki tau. Whai e whakamerino. Lava tupe ko ngalahu. Kau kei no foni ai e fo i ila ko ia. I mau i ulope, ai ni peko tau sio ke lolotonga e aoni. Na kodo hinga rewa na tupangi rewa e tui tapu pio tahataha, ta hiva uoua, ai aho ko eni. I hono whatongia whakatau isipi, whatongia whakaetaki. E neo mo anga hala ia asiasi, ka koe pikonia na e ui. Hangea ke whakalawe i mua, ha whainga whaunga, ke kei o ngona mai ai ai reo mei loto ta tau. Ki hene whanau i mamani. Ai ngunau wheao me heanga whaka e mamani. Whakangata whaka e mamani. Anga hala whaka e tangata mu whaka e mamani. Kai kei ongo mai pe mua. Angahi tala, mahea. Whakatokanga. Pe whaka e ofa. I whatongia whaka e whae ai siasi. Kai ke. Nei whakatau mua rewa. Whira ngālo tu i tāpu ko ia pio tahataha. E whakotore maha aho mamalu solemnity he siasi. Kristo koe tui. Ke toi whakawhoki mo whakamanatu ki haa tangata. Koe pure anga o Kristo mo ene merino. Ko ia ke whai e whakawho ki ai a haa tangata.
Ko ia e tui. E ka paonewa te tau mamahe me he te whito i tala ko ia. Te tau takitaha, langa hono ki pureanga. Te tau takitaha, fe au auhi ho tau mawhai whakae tangata. I kai ko ia e tau wakai ki hea honi. Ko hayu ki e mawhai e mea tau whakaono pōni. Ko lau ko au te ikuna, tala mai whai ko e ko hayu ko ikuna. Te tau auha ko toa pē. E whakangata-ngata ho tau iwi. Whakangata-ngata ho tau mawhai. Pea whakangata-ngata ho tau ui whakae tui pe paresteni pe taki. No uhinga re mai ai aho koe nisi kau ngā whanau. Koe eiki pe. Kene eiki pe ane ao niu. I haatangata. E mahu inga ai aho koe. Whanau ane awhike. Whakahingoa e whangaki i komunio. Sangata Teresia Avila. Ki komunio ko. Hai e ki sangata. Mai fu sangata. Au behe loto. Ai a koe hingoa whakatalu-talu ao se su koe tu. Kau behe. O whapeku to'o mamafa. Ai whakahuafa he siasi. Ai ne ngahi whare. Ai ngahi nau-nau whakatua sino. Ui ato e holoko. Sangato haiko, sangato posikou. E aku sai pe ia. Ka koe pore, koe whakamanatu ia, koe kakaia na nau matuai, ngāwe, whailaulau, ai pure anga oe otua i laloni. He koe te whito i uia e siasi. Pau te whehu i e kau wakotari e iki, ke uki tesi o mo wakotari e iki, pena iki. Kolos pis whakawawe pe kau whai ako. Ka tuku pēn uina, os ilo kātoa pēn tole mooni. Kana e ui mau pē, anga koe ako lotu e siasi, whahino. O kuiha i e fo i tawhaaki te whito e tolu, ai misiona whakatohitapu, asi e tohitapu, ai eiki ho tau eiki ko sesu. Peko whakareha taha, ka whakawhehu i atua e whakamaa opo, ai whatongia e alo e otua nahi fo tangata, ai ku tau taku koe tu ia tolu. Ai koe unaki, no whamaa opo whakatoi tapu, ko sesu, unaki kono whatongia, koe whaiwhekau. Priest. Koe whatongia te whito e kau whaiwhekau, koe tuu whakawhea ngai, tuu waha moe otua. O whai e lotu tau tapa, whakawhawhanga ia kakai e otua, pea kau ai a hiki wheilau. Tēnā hokosia te sesu, ai tana tuku whakaholo mei mua a haasiu. O e ui whakawhaiwhikau. Ua, whatongia, whakapalofita. Heka palofita sesu. Holo ngā palofita e nofo a kau Isleri mo hepelu. E hau peke kuonga alo o tua na hifo. Ko palofitain. Palofita e kau palofita. Ko hae whatongia te fita e palofita. Kene lea. Kene whafofongai. Ai otua. I ono whatongia whakapalo fita. Kene lau e ngahi whakailonga o taimi. Pea kene whakamooni o whakafofongai ai otua. I ono whatongia whakapalo fita. Te o mai pe mo ia. I o tau whatongia he siesi. O ui ki tau tolu. Tau whatongia whakawhaiwhekau. Kuna uinga e whanau na ki kohu ai ki aho koe ni mei mua. O toki o mai befo i whamanatu koe iahe tau lotu lalahi. Ke whamanatu, o ki aho whatongia whakawhaiwhekau. Priestly people. O stara noa ki ai wholofola. O tau hako whakawhaiwhekau. Ne engo ho tau anga hala ia. O whakangata-ngata. Ka koe mai ki iseso. Whakakohu ake. Koe tala tu whakaholo whakasiu ia. Ke Isilani fo au ka koe tau tolu he siasi. Pagi isia so i whakaosi ki tau tolu e aha koe mate. Tio e kawa mo antelu koe ki ture mo koe. Koe aha koe te tau tokota he pua mate. E ki i seso ki tau tolu. Mo tua meri e whanonga tangata i o whoki ki api. Ki kakato honge ia whakaotua na ngahu ia ki koe. Ko ngā hono tolu rewa o e natula pe whatongia pe koe ui o e ki aina hi whatangata ai uinga e honi. Ono whatongia whakatuki. E nai holonga tu ia Isleri. Huri a hako.
Te vita koe tu ina tala no ke tau folofola ulaki. Ki te e papalo fisai. O au ke tunga. Whare te vita. E tae fie ma motu ai otu amo Israeli ka tene hanga o whaki mai e tui e whakamamani lahi o no whatongia. Whanau re mai fo historia Kristoia koe tui. Omi ka atoa e u na tula mo e misiona koe ni e siasi. E komunio. E tai sisio tonga moni we. O hange koe ki talanoa tuku hua e kamata. Ai mahu inga hano whakahingoa ki tau tolo e aho e kau sanga to. Koe pone ne maki a koe. Ka pa ue kum whakatau hingoa ki aho mahu inga koe ni mono tala ku momona se su koe tui. Koe pone. Ho tau whatongia rewa wheka whelave i pia mo e tui. Whatongia e tui. Whai ngofua ke tau whakauta ke ai ho tau ki pureanga whakatui. Ko tonga. Taha no ngahi i misi, ko tau pepe tui. Ko e kalauni. Ko e mawhai. Ko e konistutone. Ko e mawhai e whelave i mo e ao. O e mau luta. Mo e lao e whanua ke puke ake ai merino whakaluku fua. O mai rewa e ata ko ia ke ofi mai komunio se su koe tui. O tau ui, o tau whatongia, o tau baptaiso, ai foi tolu na utala noa ki ai. Koe palo fita koe. Koe whai whekau koe. Koe tui koe. I he tau pikinga, he ko hai ki tau tolu. Ki he whatongia o se su, o ku ui ki tau tolu ki ai. Se ke mawhatuki whanau. Ai fu misiteri koe, whakalau, whakareo, tau katoa ngai, ko whai rea. Whakai mamani, anga maheni whakai tangata. O tau tau hiki fu peia o mai, he tau whakawhea ngai ki he otua. Koe katoa ngai ni asiasi. We celebrate who we are. Pea ku tala noa ne ngai whakailonga, to tell who we are. He ko tau pikinga ia ki loto tatau. Ko toko koe, ko puke koe. Ko whakamanatu ki a te au, ko whatongia whakatau hisipi. Ulua ki koe vai au. Ka aku o mai e fu whatongia, ma whatuki whanau, e ago ne whanofe piko po ai au. Suko mutokanga. O kia ki foi konga e o wau, tala noa e o wau, ke tala ko hai ki tau tolu. Tate white a whakanofo, mohono ngahi uinga. Nai mai lewe fu toko, pi sope foriaki, kune o spekia. Koe konga e o wau, mai lewe fu toko fo au, ke upuke, ai ki e piko po fo au koe ke hoko atu. Pa whikau lewa ki to o lue ki mui he whalot wha e piko po. Ko tai mika na au tau o hai toko. Lue mua au ke matapa. Nā ku pehe te utoa he kamata pe hange ko ki confident, ko sia peko. Ko aku toki tete re vai. Tete re vai, ko me mari ko pena ka pa hulu i whare re asi. Tete whai ke he au. Peko pehe, sai apito, ai he eiki. Kai ka hatoa au. O te whawhalala ki haku ki i poto, peko haku mawhai. Te tete, he mawha toki. Whatongia whakapalofita, whakaetui, whakae whekau. Pau lue mai rewa wahatu ngā mai he lue mai. Kako aku poini, o ku tala noa e tau kātonga whakaritusia, ko hai ki tau tolo. O pēatu ki ho tau tala tuku whakaholo. Moni ko tohi tapu koe ki, koe whariki ia. Ka ku iai rewa moi kakaina nau mo ui ake tohi tapu, folofola. Kua tohi mo nau ngahi au sia, koe konga ia ko loa siasi. Au tau ui ke tuku whakaholo. Ko tuku whakaholo mo ui. O kai ka funga esi misi ume. Peko tala tuku whakaholo hanga hime ana hange peko iseso mo ume a kau ni. Ke tuku o popo. Kau kei whaka mo ui ke tuku ki loto tatau. He koe konga o no ua ina utala noa ke kamata anga he natula siasi. Ka koe pore ia. Tau mo ui a ke uhinga, ho tau hingoa. Sesu koe tu. Pea mo tau ngahi hingoa sangato, koe kau mā oni. Koe kakaia. Ke tori fua ke ai. E tau kumi koe hana nau loto to ai, nau whatongia, toko lahi na nau maretire. Whanau.
Ko kei reka, whaalau koe futohi sangato, na whaari holo mau ki whare tonga. Ko tohi te whito pe e ua na iri holo mau ki orita. Ko tohi tapu, me futohi sangato. Ko manatu i lere futohi sangato ko te ingoto, ko futohi mo u whatata. Huke hake ngai fu pesi. Whatata e kau sangato, koe ki iongo koe aku pe, man, fie sangato au. Fie sangata, fie kau maoni oni. Koe whakaamu ia mo e whakamanatu o hinga koe ahoni. Kau nofo i mamani, ka kui kai o mamani ko e whanau. Mo meniti peho mo nofo i mamani o piki ke ta whakatua sino, whakamateria o siasi, e ave ki ai ho mou loto, ka si i tu e noa, a sesu koe tui. Ko ia, ke tuku taimi ki ai ke e iki a koe. Ke ne mawhai a te koa. Pea whakamanatu mai mo oni ko ia hai ahoni. Whaka osi au pitorewa ki wahe. Ko mou te whito i ui, ke mou maa oni oni. Kai ko te whito i ui, ke paresteni, pe te ke pareemia, pe te ke tu maaria business, pe ke o star sipoti koe, pe te ke ikuna e World Cup Rugby, Viva Australia, ko te whito i ui koe ki tau tolu, ke maa oni, toki whika ua umea kotoa pe ia, whika tolu, whika whaki mui. Whanau, te whakaosi a ki pēhange, pe koe nau whakaosi a ki tau kātonga nea fi, ki he tau tupu. Fia peke whakaosi ka mauto. Ko mautolu e te mohoko te fu ampi koe ni, ko haite ne ilo, e ia haki pātere ke whetongi a simi, so ko pātere simi ani, ko mau pātere fo o ui. Ke mohoko te fu i mea lere a pātere simi, a ahi ki he kakai, a ahi ki he masiva. Hongo mai ki tala noa, o kui ai mātua e katolika ia, ko ta a ahi ki ai a pātere. Hongo e nau toria, o ku whaweange, alu e ke māmonga, o ku whaweange, alu atu e koe ke ngasi asko. O ku sāi peka kuhinga e kuafe ki ai. Ko momotua whai whekau koe ni, o ku ne whamanatu mai ke toanga kau whai whekau. O ku i kai ka te whito i ui ke tāna ki e paanga, pe te ke langa whare. Whika tolu, whika wha, whika ni mai a kimui. Ko te whito i ui e whai whekau, ai ke tākanga. Ko whamanatu ia Pope Francis ka te au, me kau ti, kau katinari fo au. Alo, wakai e whakasipi, paka mou namu sipi ai tapu mo reiti i whane. Moho e. Pea koe uia, mou namu sipi. He kai, ma alo henge namu kaloni mo eivoni. Whakatō a tā noa ke muki a amai. Ka koe poinia whanau. O te muirifia, hange koe pore e tautupu. Ke pātere. E koe mau no whatai maari. E koe tahai e ki mea nau ki confuse pake o ngoi. Aloha ke koe furahi. Aloha ke me teenage ofi a koe ke wanoa. Ki confuse ia. E nei talu keisi mo pe pātere, teu pātere. Maari i he malanga kau pātere. Si o ke nau. Anga whakalotu pe hemu kau tāpo o. Aloha ke pe koe ofi ke ta. Kuki aloha ke teu maari, teu kumi kau mea, e kumi kau mea. Confuse ki foi mea i loto. Alu pe koe hanga koe lau, ka aku ui ki tahe eiki. Tene toi o mai pe whanga ki i pore. Pe whawhitai ki heiki, nā ku lava eiki he tolo. Eke mahe toko lahe kau generisi. O kia ma ui fie ko tāngiau. Top in the 9 clouds. Eke mai whake toko lahe pe he koe ki tau mo ui fie kau pātere koe tae mariba mea. Halaia. Ka tonu pe ho whiri, kai ngata ke tonu ki ho whiri ki he eiki. Kai ka hui ke iai hao kā, pe iai hao fu whare, hange ka whare koe ni e mua ke a simi o nofu ke ai. Whawhetai ke eiki ho mō ngāui. Ka mua ia. E wāwere wa hange koe lau, hei kai te ke namu sipi, whangai whakatapu, te ke namu kawatonga, namu olokaholo, moi hāfua tapu moho eiki. Ai peke tau ki kata, ka mohu pore ahoni. Whaka osi au pitoa ia. O kui ai e fuu iwi e taha. O hange ko ki talateu he kamata anga, aho no whatu mai e aho, sesu koe tui. Nai lau pe whailonga e taimi he aho koe ia kau tui tapu, o whatu e aho ko sesu koe tui. Koe ngai fuu iwi. O ku maka mai pe ai e whakahala,
I whialahi a tangata huki he iwi a kovi. Kono iku angare mana e tau whakamamani lahi a mamani. Lau pe toko lahi ko oskamata e tau lahi hono tolu. Pe koe hae whainga whakauhinga si kau ngā whanonga. Ka koe ku whakaloloa i homo taimi aha maa whana koe ni. Moi kei whaia longa a koe ni. Ke tau a o tokanga. He kuia i e tau e taha oku lolo tonga hoko. Ke whakaaki ki mauto. O ku ui e kau whai whekau, pe a ui kotoa ki tau tolu, he tau whatongia whakapalofita, whakai tui, whakawhai whekau. Ke tau siofi, ai ngaolo e fuwiwi koe ni e whakahala. Koe mō paila ia ke whutapuaki. Koe waine ia ke tapuaki pe ke whakaaunga le rei mo whakawheunga. O tau i he maamani, ka ngā vai. O ange koe tala e whola hana ua aoni. E tau piki ke he tama koe. Ko talatu. Te tau hahaka hake. Kua osi loto e whiri holoto whare. Kua osi loto e whiri he potu ngā aue. Kua osi loto e whiri apsiasi. O kuolo ia pe aku poto. Ka koe ne poto. Mo ene olo he ngā vai e tau tui. Kono hinga ia hiki toho tui, koe hae tui, koe whalala ki he eiki. Pea whakawhe ia ke eiki mo oni. Wheu te whito e kau pātere, mo maheni mo sesu. Pea ku osiene tau e whiha. Whaiho o malanga, whaiho whatongia ke, kau te peke ke ilo koe sesu. E lava whewhe ke whakailo eki ke tākanga kau te ke ilo eko. Koe pore lahi ani ke kau whaiwhekau. Pore lahi ani ke kau moi whakawa. Koe pore lahi ani ke tamai moi whae. O tau ihe fu moana whaingata. Na tau ki whererea ke hui ko osi he onga mai fu saireni fo ou. Tsunami, mawo otoi koe tsunami. E alu peni ke tau wanga ki ai. E putu ia. Wingain whakamamani la. Ka koe ne hokong pe ke whakatokanga mea he whakaatahe o tua. Kai ko ia ngune whakalanga. Whakaata. He lahi e toko lahi ko nau whakatokanga. Whakaata e umea koe ni. Koe ui ke whakahaofi ki tau tolu. He tau he mati ki tau tolu hata ngata. He tala loto mo tau wakai holope. Ai whai ngata ake ke tau tofanga ai. Alu peke riuriunga. Koe hui pe. Koe tau whakamamao me he te whito o tau ui i he siasi. Pe koe ui e whanua. Whawhitai ke eiku tau kei mao e koloa tau ki whanuane. Le ti whane hau eiki. Nehongo e tau masiwa. Leo ngoe pae ho tau kakai. Ana wanga pe he masiwa i tonga pa nau whanonga tu ki muri. Malo homo kuku. Pe aikona mai. O kei manatu au wha ke foi piri o te. O whaia ia langa i kai ngata whakai whanua. Tokoni ki he pureanga. Pe kauai a hono. Langa i siasi. O uhinga i whakaosi e tau kātonga he ako. Whawhetai atu malo homo lava mai mei mori. Whawhetai ngahi nau whaka teknolosia koe ni. Ke au atu ke si ngahi loto whare. Ko kakapa mai ai ofa. Pea whakaau mai ai ki i kuku. Ko mau tono e ni tonga kei whanonga pe. Tala e mamani ko mere mo pea puri. Pā e mo ngafi. Mau tono e ni kei lue pe. Ko tupu anga e ni kei ngangatu pe tui. Malo e manatu mai. Ko mo kau whakawhupunga e ni, mau kātoanga he aho o sesu koe tui. Nani i kona mamani, i kona mate, i kona moe whiri. Kone tau he kolosina tau whanongo he kosperi. Koe tui e kakaisiu. Kai ka kalauni koula, pare tala. Ikai koha teunga, masani, ko futoto lofa, tere fua.
I kai sino, whakaonfa-onfa, lave-lavea. Alua tau ke taha mot mamao, puria e kolosia koe e teunga koe. Eke ke whai whekau. Sai ke tala peke nau whanonga mehe kuna os. Whai whekau niua fo o. Ko whea se su tap moia. Te refua. Kafo. Asi ono toto koe taa. Mai ake whatuu. Ke tahe whailonga whailotu katolika. Oe mai se su koe. Kofu neonga nei toi tuupene i kuna. O mai e whailonga e tu i whakatoki lalo. Tu i mahu he kafo. Kalauni pare tala. Koe tu ia. O talanoa ke whailonga. O e kolosi. Whakaosia e vahe. Tau whakawhetai ki he tu i koe. O ku ui rewa koe. Ka pau ku i koe taki. Koe ha e taki. Mo e whaunga. Pe ku whakasewaniti. Koe mea nerei ai mawhai. Ange koe mawhai ku tuku ka te au. Me kau taki lotu. Ka e toloto he whakasewaniti. E ka pau e ku tai mua e alo e o tua. Nei kai ke lau hano koloa ia. Ka ne hif. E ne ofa ki mamani. Ka ne hoki a loto whare e masiwa. Boyang hala. Ia ne kāte kina kotoa pē ia. I talanga fua. O ne āwe kotoa tau hia tutuki ia. I kolosi. E toki mooni ai a kalanga kai haa kau. Kōki tau tolu ka atoa ia. Se suuka ke manatui mai au i o pureanga. Lake manatua. Te tai palataismo koe. I he ahonipe. Huinga ia se suuka e tui. Hei kai ke ngata e talanoa i he mamani osikoe. I ai aho e kui whai ho fofonga. E te kui hifu moa. E taimire mai e eke ai. Nā e taloni. E nā e eiki. Ai aloe o tua nā e hif. Ke ne kauwhaki. Ne whamo oi ki tau tō tangata. Peka to e taha ke heia. Ke tāpui kina ki tau tōru. Wholofolo maani oni. A tau eiki. O mea ke aki o luonga, tala ke lotu tui e kau apostolo, tui e siasi, kou tui ki he o tua. Tau tamai whakahewani i he tui mo e whalala. Ai ngā hiwhi e mau ho tau mamani i kau maasiasi, pehe ki ho tau whonuani, kai o maho tau ngahi loto whare e whamiri. O tua mawhi whakawhetai o wholofola, ko mau talakia he aho mamalu, aho kātoanga, o sesu ko e tui. Ko e mau lotu ia, ke whakakakato mai, ai ngāhi whi amo kāki mo tōnou nou, whakamateri, whakalaumari, whakaetui, aho kakai, au nofoni, e iki e tarimua e mau koreni. Ki o tau tui tapu, ho tau e pikopo,
Kau tauhi palokia, mo kinau tolu ko toa pe, o kunau ngaue ki whaalelei o mamani. Eke tole mo e mo kolene. Ke hoko mua ai ngahi pure anga lalahi o mamani, ke nau ngaue ki hono whalelei, a o nau ngahi whai kehe kehe, pe ke mauai ai meli no i mamani. Eke tole mai mo e mo kolene. Ke kau nofo hopo ate kotoa i pilisone, neongo ko nau fo ui, pe mo e nau ngahi vai vai. Ka oku nau kei hoko pe, ko tau whangatoko ua. Pe ke whakau ki nau tolu, ki palataisi e Kristo. Eke tole mai mo e mo kolene. Ke te ki nau tolu o nau tau whehi, mo i kai tari a Kristo. Ke nau inasi mua i e melino a hono pure anga. Eke tole mai mo e mo kolene. Kia te ki nau tolu ko le e kina e society. Ai kau ta mau ngā we. A ki nau tolu o ikai iloa. Pea mo nau whehu ia ai pure anga o tau talaki. Eke tole mai mo e mo kolene. Sipe, mana tua whakina tōku pekia, whakakau mai he tau lotu. Tamai mawhi umau kōre kotoa ngahi lotu ko whakarea, ngahi whakaamu o kuri lope umau ngahi loto he huafa se Jesu Kristo ko alo, kako mau eki.
Lulu ko aki ai mai, kato tāpu ia, ki mua kona ngau aki. E ki e ka tua koe whunivesi ni baktunga mawhai tāpe ki nā. Ui a koe maa ka maumomo i atu ki a Fiona. Ua e ka kāwai tangata ko tō he kere kere ta wānke o koe ni ka maa whakamo ui maa mau tō. E ki e ka tua koe whunivesi ni baktunga mawhai tāpe ki nā ka mia ka waine ka maumomo i atu ki a Fiona. Ua e whakansi e tangata ko tō ki whuwaine ta wānge. Ke o koe ni ka hini whakalau maari e maa mau tōlu. Kore ka inga ke wike hoi fua whina ngalo e o tua mafi ke tau tamai i e tau whei lau ni. E ki e kumau momo i atu e whei lau ni, na e whai aki ho mau whakarerei e ho alo. Whakatawange kene omi e taha mo e merino ki mamani. Mau kore ni he huafa Kristo ko mau eiki. Wange o whia i pētik mau tōlua eiki. Ke hiki hake ho mau loto. Ke tau whia whakawhita i he eiki ko tau o tua. Io, tamai mafi momo uita e ngā tau mau whaile rei mau waipe me ngai wheitu kotoa. Ke whaia whakamalo ki a Fiona, nā ke pani a Jesu Kristo ko alope e taha, a ki e lolo e whiawhia, ko e whaiwhekau ta e ngata, ko e tui o universi, ko ha whaiwhekau kune mo moi e ne mo ui he orita e kolosi, o ne huhu ia mamani katoa, a ki e ne whilaunau hawa e ta hape o e merino. Ko ha tui o ku tala e ne pure ki e whakatupu kotoa, kai lava ke ne tuku atu ki a te koe tamai, mafi, ha pure anga ku wau niu mo ta ngat, ha pure anga e mo oni pia mo e mo ui, ha pure anga e ma oni mo e kalasia, ha pure anga e whaitotonu ofa pia mo e merino. Ko iai, whakataha mo e kau angelo kotoa o langina, mo e kau ma oni hono kotoa pe,
ke whakaonga atu mua mo ho maure o ni mei laloni, ke mau kau whakataha no hiwai, ai langi whakatui ai a Fiona o maupehe maupehe. E kia ko koe pe ai whungani mā oni pe ko koe pe whoki ai tuku anga o mā oni pua pe ko ia e mau tau tāpake ni ai kia te koe whei tau lalo ka ke whakamā oni ngahi mea o whani a ki pe iwi o lau maari e mā oni koe uhi kai hoko ia koe sino mo e tata a mau eiki o Sesu Kristo pe koe mea tokoni ka lau maari e ni mā mau tolu I pōmo e aki ane peki ana ne tō ai ai mā o ne whakawheta. Pea ne tōki paki ia tu whaki ki ne kaua ko ngā mone pehe. Mou tō eni pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni ai ai tukuange koe uhi ko ki mou tolu. Hiri pēnau tau mawhāna ne toi tō whoki mo i pū. O ne toi whakawheta i ai pēpea ne toki oange ia ki ne kaua ko ngā mone pehe. Mou tō whoki mo eni pēa mou winu kātoa me ai. Ko e ipu eni a hoku toto. Ko e toto i ai fuakawa fo ou ai lau i kuonga pēa ta ingata. Pēa e riringi whoki ia ko hui ko mou tōlu mo e kakai ko toa pē. Ka e whakamore i ai ai angahala. Mou whai eni ko hoku whakamanatu.
Ko e misterieni o e tue. Kie o ko mau whakamanatua i pepeki a mo e toi tuu aho alo pe ko ia ku tuu ngai e mau momoi hake ni ke a Fiona. Pāne o mo ui pe mo i pufoki o i huhu i ta ingata. Io ko mau toi whakawheta i foki a te koe. Koe ui a koe a whetau lalo e a Fiona tuku mai ke mau ununu atu. Ke whai ho tau hi he lotolotonga o ao eiki. Ko mau toi kore mamahi atu foki ke lotoloto ia te ki mau tolu. Ai ua wanga tahatu ngai ngā ue lau maari o maoni o ni. Te ria e sina me ta au Kristo ku amene kina. Ke mau kau ngā tāri whakataha. E ke hāngai whongai whumua ke o sesi. Ai kua tau mawhoratu. E whunga o mamani. Ko i ke tupre ki nai pēa e wheu whawhani o no kakai. E ke o mātu i tapu ko wharaki ko. Ka o maa mau toko ko kātinari mawhi. Pea moe whainga tapu ono katoa. Kei tie ke api tawalongi mua ka mau kāinga koe, ko nā toki mārolo mai a manaki ki hato e tuku. Ka mai kāinga pe kia swape, ui ke nā mātai e hunungi a whufunga. A whei tawalo mai mua ki a teki mau taloni hono katoa. Ko hi ke mau kau ngā mā ia e ma ui tāinga tā, wataha mo maria koe whae tā po o ngai o tua, o sangata so se whakahono hoa, mo kau apostolo manu ia, kau mā o ni o ni fuape, e nā whahoi fuae a Fiona i laloni, o mau whakaviki viki i ai koe, o mo tukoloria ki o a Fio, tunga i o alo ko se Jesu Kristo. Koe uwe ko se Jesu Kristo whata moe ne a Fio. Pea tuunga whoki a te aku whaia keni ai ki a te koe. O tua koe tamai mawhi mawhi. Whakataha mai lau maari e maoni o ni. Ai langi moe koloria whakaau fure. O taingata pea taingata. Tau lawa tarewa lotu na kone kina ki tau tolo tau whakamoui. E mau tamai i he wanu. Apua ho hua wha. Mai o pureanga. Kai o whingalo i mamani. Ange koia i he wani. Mai aho ni a mau lea kai whaaho. Amore more mau ngahi ang hala. Ange koi mau whamore more kanau tolu whaiara mai. Mau tolu. Oua nā te tō te mātol ke māwinga ke whakatau vere. Hāwhi mātol me kovi. E ki e ku mau tāngi atu whakahāwhi ki mātol me ngāhi kovi fuape. A whei tau lalo ke tōka o merino he lotoloto ngā mau ngāhi aho. E tōnga i te kāni mai ho alo o whāta wā ke mau nof tau daina. Me he anga hala me whaingata ia fuape. Ka mau nofo tari whaketo e haere mai ho mau whakamoui se Jesu Kristo. E ki se Jesu Kristo na ke wholofola ke o ka apostolo ke pehe. O atu mamu tolo e merino ko haku e merino. Whake atu mamu tolo o nā ke whio ke mau ngahi ang hala ka ke tuia o si.
Pea ke tuku mai mau tolu o merino mai ua ngata o pureanga. Ai ko ke fio ai pea ke pure ta ngata pe ta ngata. Awange ke toka mau ai pe te mo tolu e fi mari ai e ki. Ke tau whewhak ake ai merino a Kristo. Ure fuawea ngahara mamani. Manu ia ka ko ina tolu ko whakawhi ke katoa ngai alo e o tua. E kai tau, e haere mai ka te au, whola mai pe mo ia e pe a mari e.
whaki mai a Kristo ko e tu i o e whakatupu. Ko ha mea tokoni ki he mo ui i tāngata. Tokoni mai kia te ki mau toloni, ke mau mo ui aki ai o ngongore rei o e a Fiona. Ia mo omi ai ki mau tolu, ki he pare o e fia tāngata o ho pureanga. Mau koreni e huafa, Jesu Kristo o mau e ki. Amen. Kataka mo bi mea hifo. Whanongonongo ai parokia, ahtapu, tolmo fulu mawha, taimi anga maheri. Whakamalo. O kuato ai whakamalo, ianota ki kulupu wha, ianota tau he mai e tau ritusia i he wike ko tau situ a meiai. Ia kuato he nai kore ki he kulupu uruaki, sangato ike nasio Antioke, ke mo hoko atu mua ai whatongia ko ia i he wikeni. Ngahi aho whakamanatu. Moni te whakatapui o Maria, hoi aho whakamanatu. Tusi te sangata Cecilia, hoi aho whakamanatu. Tu apule lulu, sangato Atelea, tung moi kaunga maletile, hoi aho whakamanatu. Tokonaki, aho o Maria. Taimi misa ki he wikeni. Ki maofanga, me he monite ki he tokonaki, i he taimi ono pongpongi. Ke ngahi komunio. Tusite, popua, ono pongpongi. Pule lulu, houmakerikau, ono pongpongi. Taimi misa ki he ahtapu kahau. Walu pongpongi, halaleva, peamo popua. Hongofulu pongpongi, maofanga moho makerikau. Ngahi whakataha. Lataki he ahoni, i he taimi o no tauno ai fiafi, i whawharetolo o pātele. Kau pure ngā ue hono kotoa, kau mai kia i ahalalewa, hou makerikau, pea mo popua, tau whakataha mo pātele i he fiafi pule lulu, taimi o no taunoa e fiafi. Whamalo atu he lava lelei ko ia, ai kātoanga huwhi whale, mea anga o pātele i hou makerikau, malo ai ofa mo tokoni. Ki he whanau ako fuatare eiki, whamanatu atu ai ako fuatare eiki, pia moe mau misa pongpongi i ngahi aho ngofua. Kore atu ke si ngahi mātu a tau whanau, ka taki ke mo o mai ho mo whanau, ki he ako hiwa e isi ela, pea kore atu ai pe ai mātua, ke mo kau mai, ki hono poupou i e tau whanau, aki aho mo kau mai, mo tokoni mai, ke langi tua. Whakamonu ia i atu ai wikeni, mono ngahi ngafa, whatongia. Li mea ofa, pa sāpate ku osi, hou makerikau, panga nima ngeau ono nima, senite ono noa. Popua, panga te au whitaha, senite nime nima. Whakakatoa, panga e uafe, walungi au whit nima, senite ua nima. Malo ali mea ofa. Malo, ka ngata anga ia, tau ngahi whanongonongo. I whakamalo pe ki a sia pa kore pe mua ki i whangamari e. E hono whare tapu, kai atamo ke u whakakakato ki whatongia no pe. O fie o atu hen ai whakamalo, e te koe e re ti whane whakawhanua. Ko lawe i pe, ne whakaamu pēa whakawhanua ke ne iheni aniafi pēa moe ahon. Ka ko hui koe ngawha pēa moe whatongia, wholau, o ko watu ai ai whakamalo ke a teia, pēa moe wheitu una. A ke mao whainga maari ke mo mea mai ki homo kakai, ai ni ko whakahingoa,
aneafi koe palo kia fo'ou. Me tuku mai ki nau tolu, ki heni ke nau mo ui pe i heni. Koe o fia heni ke o atu ai loto hounga mo oni, mo e whakamalo, o mea mai he ahon, whakalangi langi ki whanau koeni, toko hongo fulu maono, nau fua tari e eiki, ia te ki nau tolu. Koe ko whakamalo atu. Eike piko pō, whakamalo lahi atu, kei mau taimi, o ao mai ki he mō meniti ko e ni, ke mea mai, ke momoi ai tō putapu, e kātoanga, ka koe whei lau, o e ahon. Whakatoa ko whakamalo atu ka te mo tōru, kau whai whatongia. Whai hiva, pa mai kau hiva. Mā ki nau tōru nau ke iheni pē, me he otu muri, whakaua te whakamalo. Rai kei ke mō iheni, kei ke lawa e kātoanga. Ka ku kātoanga, ko hipe ko ki mō tōru, mō mea mai, me muri, mo tongani, mo ki mō tōru hono kotoa pē. Whamanui atu, mo e talamonu atu whanau, talamonu atu ka te mō tōru. Hākanga fo'ou, mo ui whakalau maari e, ka mō tari, ai sino, pe mo e taa, o tau eiki. Whamanui atu e tuenga wike koen, mo e hūwhaki, malopito. Ke tāpuha e huawha e ki. O e huawha pe e ki e kune whai toko nia ki tau tolu. Wāge ke hifo mai tāpua ke tua mawhi ko e tamai. Moe alo, moe lau marie, ma oni. Pea koe kakatoia o e hoa o misa whawhetai. Kua tau kau whakataha tuai i he hoa ni.
me he kominio se su ko e tui ho magarikao na e whakaho ko atu ko e tumutumu ia o e wheia o e whelaulau e katoanga a hono fotu ko ia o e kominio fo ko e parokia fo ko ni o ho magarikao tumutumu mai ki ha honi whataha bea mohono hufia hono bea anga o e pātere pe foki e whare lotu pe moi kāinga lotu pe moi katoanga ofa ya pe fokono whailonga i ha honi e wheia e tari eiki e longa i whanau e hongfulu maono na nau kau i heni bea whakalanglangi foki he o wau lady whane whawhanua pe foki ki he poupou bea mo e wheia whelaulau e pongpongi o e tangatai ki katinari e pikompo katinari paini mafi pe foki ki he tokoni ki ngahi o wau mo se neolo Ludovico Finau be mo e kau patere mo kau tikoni be mo kina tolu na kaunga ko ia ki he no feia laulau o e wau o e howani me he komunio o e sesu ko tui me ho magarikao fai fatongi atu i he howani i he tau live stream ko he tau faita ia aripate ki Sina Junior pe foki a wepi Lea Junior pe mo tupo Lea me he tau te whaakiretio mo teknika re ko mesa ke whahamokioa pe mo tua whaho haa meri e lau manu tatau atu me ho magarikao tau foki a he ki he Mikilani House ke whakagato me tau Polokalama ka mo mea